Шыв хӗрринче хӑрушсӑрлӑх йӗркине кашнинех пӗлмелле кӑна мар, ҫирӗп пӑхӑнмалла та. Путнин сӑлтавӗсем ытларах чухне пӗр пек: ятарлӑ вырӑнта шыва кӗменни, ӳсӗр пулни тата вӑй-хала тӗрӗс хакламанни. Апла-и, капла-и, йывӑрлӑха лекнӗ ҫынна кашнинех пулӑшу пама пӗлмелле. Шӑпах ҫакӑн пирки сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем шыв хӗрринче канакансене ӑнлантарса пачӗҫ паян. Асӑрханакана Турӑ та сыхлать текен каларӑша асра тытмалла, анчах та лӑпланса лармалла мар. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 7 ҫын путса вилнӗ, саккӑрӑшне ҫӑлнӑ. Михаил Афанасьев Шупашкарти тӗп пляжра иккӗмӗш ҫул ҫӑлавҫӑра тӑрӑшать. Ӗҫӗ яваплӑ, ҫын пурнӑҫӗнчен хакли вара нимӗн те ҫук тет. Пӗлтӗрхи ҫул ӗҫленӗ вӑхӑтра кунта путнӑ икӗ ҫын. Вӑл ват старик та и ҫамрӑк хӗрача кунта путса вилнӗ. Ҫӑлма май килчӗ ултӑ ҫынна ку пляжра пӗлтӗрхи ҫул. Кӑҫалхи ҫул июнь пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме тытӑнса эп хам лично хам спасать туса ҫӑлса икӗ ҫынна. Статистика ишме пӗлекен ҫитӗннӗ ҫынсем ытларах путнине палӑртать. Ачасем вара аслисем кирлӗ пек асӑрхаса тӑманнипе инкеке лекеҫҫӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна хӑвӑртрах ҫӑлма тӑрӑшмалла. Путакан патне хыҫран ишсе пымалла. Ӑна хул айӗнчен е ӗнсе хыҫӗнчен тытса ҫыран хӗррине ҫитермелле. Отсутствие сознания, отсутствие дыхания. Енчен те ҫын сывламасть пулсан, вӑл тӑнсӑр пулсан, ӑна сывлама тытӑничченех искусственнӑй майпа сывлаттармалла тата чӗрине тӳрӗ массаж тумалла. Чи кирлӗ вӑхӑта ҫухатмалла мар. Кӑкӑр кӑшкарӗ ҫине икӗ алӑ сыппине хурса 30 хут пусмалла. Унтан тарӑн сывласа илсе инкеке лекнӗ ҫын ҫӑварне сӑмса тутри витӗр сывлӑш ямалла. Шывран туртса кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫын пурнӑҫ паллисӗр пулсан та ӑна пӗрремӗш пулӑшу памалла. Тивӗҫлӗ канури Анатолий Андреев шкулта вӗреннине тахҫанах маннӑ тет. Ӑсталӑх класӗнче вара тепӗр хут ҫак йӗркене аса илме май килни усӑллӑ пулнине палӑртать. Ӑсталӑх класӗ пирки пӗлтӗм радиопа ҫавнашкал лекцисем кирлӗ. Пурнӑҫра тем те пулма пултарать. Кану чӑн та киленӳ кӳтӗр тесен мӗнле йӗркесене пӑхӑнмалла-ха? Чӑн малтанах ирӗк панӑ, ятарласа хатӗрленӗ вырӑнта кӑна шыва кӗме юрать. Пӗлмен вырӑнта чӑмни пурнӑҫшӑн хӑрушӑ. Эрех-сӑра ӗҫсен ҫыран хӗррине пымалла мар. Выҫӑлла тата апат ҫинӗ хыҫҫӑн 2 сехет иртмесӗр шыва кӗме юрамасть. Инкеке лекнӗ ҫынна вара кашнинех пулӑшу пама пӗлмелле. Вӑхӑта сая ямасӑр 103 телефон номерӗпе васкавлӑ пулӑшу службине чӗнмелле. Йывӑр лару-тӑру пирки пӗрлехи диспетчер службине те 112 телефонпа пӗлтерме пулать. Телефон ҫинче укҫа ҫук пулсассӑн та, сим-карта ӗҫлемесессӗн те асӑннӑ номерпе шӑнкӑравласа тухма пулать. Чи кирли, инкеке лексен пулӑшу ыйтма именмелле мар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.